Soorunami paragraf 37 atorlugu apeqquteqaatit inuiaqatigiinni tamat oqartussaaqataaneranni pingaaruteqarput. Aammali apeqqutit Naalakkersuisunut apeqqutiginngikkaluarlugit akissutissarsiorfigineqarsinnaapput. Apeqqutissaqartilluni nittartagaq ujaasiffiusinnaasoq google.dk akissutissarsiornermi atorluarneqarsinnaavoq. Inatsisartoqarfimmili paragraf 37 atorlugu aperinissaq ajornannginnerusinnaasarpoq Googlep atornissaa nalugaanni. Tassami soorunami tamakkununnga imaattoq, immikkut teknikkikkut ilisimasaqaraanni tamakku periarfissat atorneqarsinnaasarput. Kisianni aamma uani eqqarsaatigalugu taanna apeqquterpiaq pillugu tunuminnaanniit saaffigineqarnera pissutigalugu apeqqutiginikuuara. Assersuutigisinnaavarput KNR pillugu paasissutissat nittartakkami nassaarineqarsinnaagaluartut ima apeqqutigineqarmata. KNR kiffartuussinissamut isumaqatigiissut sumi takuneqarsinnaava? Isertuussaava? Ujaraluarpara, sivisungaatsiartorujussuarmik ujaraluarpara aamma Inatsisartut allattoqarfianut apeqqutigisarlugu pigaluariarlugu taava iluatsinngilaq taamaasillunga apeqqutigivara. Apeqqut Naalakkersuisunit suli akineqanngitsoq aperisuusup paasissutissat nassaarereerlugit oqarpoq. Uani una ujaqattaaraluarakku. Apeqquteqaatinili suli tunuartinngilaa. Tassa taanna periarfissaasinnaavaa aamma soorunami, iluatsillugu, taamaasiortoqarsinnaanera qularinngilara. Aamma soorunami asuliinnaq Naalakkersuisut piffissaajarneqartussaannginnami. Apeqqutillu akiniarnerat akisugaluarpalluunniit akissutisinissaq pisariaqarsorineqarpoq. Soorunami demokratiimik ingerlatsineq akisuuvoq, aamma taanna inuiaqatigiinni akissaqartinneqartariaqarpoq. Tamatta kikkulluunniit inuit ammasumik sullikkusullugit neriorsuinikuuvugut, taamaammat taassuma akissaqartinnissaa aamma pisariaqarpoq. Inatsisartunilu sulinermi inatsisinillu siunnersuuteqalinnginnermi apeqquteqaqqaarnissaq pisariaqarpoq. Apeqqutillu akissutaat naammaginanngitsumik akineqarpata apereqqittoqartariaqarluni. Naalakkersuisut apereqqittariaqartarpoq imaluunniit Inatsisartunut qaqitsinissaq aamma pisariaqalersitsisarlugu. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, Siumut, taamatullu Demokraatit siulittaasuat Randi Vestergaard Evaldsen tamassa. Qujanaq. Siullermik Kim Kielsen, qanoq ajornartorsiutaatigiva imaluunniit qanoq suliakkersuutaatigiva Inatsisartut paasissutissanik ujartueqqaarpiaratik paragraf 37 atorlugu apeqquteqartarnerat? Tassa massakkut Inatsisartut suleriaasiat qiviaraanni tassani ersarissamik allannikuuvoq apeqqut qassersiutaanngitsumik apeqqut taava pisortat suliffeqarfiit taanna manna pisortanut tunngassuteqartunik apeqquteqarusukkunik tassani qulaajarneqarsinnaapput. Taamaammat uani ajornartorsiutit isigineqarsinnaavoq suliffeqarfitsinnut tunngatillugu assigiinngitsut apeqquterpassuit ilaanni apuussortarpaat uffali ASI-sit, taavalu kisianni pisortanut tunngassuteqarpata soorlu aalisakkerinermut tunngasut allatigullu Royal Greenland toqqaannarlugu aperippata taava oqartariaqarpugut Royal Greenland aperiniarsiuk, imaluunniit Telia Greenland aperiniarsiuk, Air Greenland aperiniarsiuk. Tassa ajornartorsiutitut oqaatigineqartariaqarpoq. Ja, atorfilittat oqarsinnaavagut ilai allat oqarsimapput, allaat Inatsisartut ilai oqaatigisimavagut atorfilittat allanik suliassaqanngillat taamaallaat paragraf 37 tunngatillugu. Ilaana ullumikkut massakkut taamaappoq, apeqqut amerlangaarmata, soorlu massakkut 300-upput, 300-upput qaammammut agguaqatigiillu apeqqutit, tassa 117-igaluarlutik kisianni taassuma apeqqutit ataasiakkaat iluanni apeqquterpassuupput, ullut tamaasa qulit agguaqatigiissukkutsigit sapaat ilanngullugu, arfininngorneq sapaat ilanngullugu, taanna tulluarsorinngilara. Ja, una assersuutigeriartigu, partiiqatinninngaanniit apeqqutigineqarsimasoq januaarip qulinganni ukiup aallartilaarnerani tassa kalaallit qimmii qimuttut nunanut allanut anninneqarsinnaappat piaraatillugit imaluunniit inersimasunngoreersut. Tamanna inatsisitigut qanoq maleruagassaqartinneqarpa? Soorlu taanna apeqqut, tamakkuninnga aperinissaq. Tulluanngilaq, nammineerluni ataasiakkaarluta tassani qaqilerneqarsinnaavoq, kisianni partiiqatitsinninngaanniit illuatungiliuttunik partiit tamaginni apeqqut taamaattoq assigiinngitsut apuussorneqartarput. Taavalu aamma oqaqqissuunga Inatsisartut suleriaasiat paragraf 37 qimerluussagaanni tassa pisortat suliassaataat pillugu apeqqutitut ila ataaseq apeqqut naatsumik erseqqissumillu ilusilersorneqassaaq aammalu tunngavilersorneqarlunilu. Naatsimik ila. Tamakku assigiinngitsut tunngavilersitsisut ima taama ersaritsigisut. Taava ilaatigut allaat 26 apeqqummi ataatsimik takkutteqartarpoq 25, 26, 15, 16, ABC-nngorlugu tassa apeqqut ataaseq iluani. Imaappoq taava apeqquteqarnissamut maleruagassaq Inatsisartuni ilaasortat ilisimavallaanngilaat. Uani isumaga naapertorlugu suleriaaseq qimerloortariaqarpaat annerusumik taavalu aamma tassani akuersisartut Naalakkersuisunut apuunnissaannut tunngatillugu taakkua aamma qimerloorulaartariaqarpaat suunukua malittarisat atuuttut. Inatsisartut suleriaasiat tassa tamatta taanna isumaqatigiissutiginikuuarput malissallugu. Massakkut Naalakkersuisut tamanna malippaat kisianni oqarsinnaavunga piffissaq massakkunngilleq qiviassagutsigit apeqqut taama amerlatigitillugit oqartariaqalerpugut tassa suleriaaseq ilissi aamma malittariaqalerparsi. Randi Vestergaard Evaldsen, illit apeqquteqaaterpassuaqarputit aamma, soorlu akinissaat piffissartornartillugulu piffissartornangaatsiartoq nalunngilarput. Sooruna pisariaqarsimasoq apeqquteqassallutit illit? Tassa uku paragraf 37 pinngortinneqarnikuupput aamma uani oqariartuutigineqartutut illuatungiliuttunut naatsorsuussaallutik. Uagut illuatungiliuttuugatta massakkut apeqquteqaatit naalakkersuisooqataasut periaannaagaat pisinnaannginnatsigit uku atortarpagut apeqquteqaatit aqqutigalugit. Taamaammat pisariaqartorujussuuvoq uagut sulinissinnut aamma assersuutigalugu siunnersuusiassatsinnut atortaratsigit. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq kisianni Demokraatininngaanniit una aamma suleriaaserivarput misissorluaqqinnaaqqaarlugu nammineq apeqquteqaatissarput ilumut akissutissaqannginnersoq, akissutissaqanngikkuppalu ingerlateqqinneqartarluni. Naggataatigut Kim Kielsen, suliasi pillugit ammanerusumik ingerlatsigussi apeqquteqaatit pinngitsoortinneqarsinnaaluannginnerlutik. Uanga illuatungaanut oqarusuppunga sunaana uagut isertikkipput. Ammasumik ingerlatsivugut aamma innuttaasunik ataatsimiititseqattaartarpugut, eqqartuisoqattaartarpugut. Uani assigiinngitsut apeqqutit ilaatigut sammineqartarsinnaapput nassuiaaseeqqullugu Naalakkersuisut suliniutinnut tunngatillugu aaqqissuusseqqinnerit annertuunut tunngatillugu. Aatsaat Naalakkersuisut iluani ilusissaa nassaarigutsigit taanna avammut saqqummiutissavarput. Taassuma sioqqullugu Naalakkersuisut pigisassaavaat. Taamaammat Inatsisartut aamma Demokraatineersut tassani apeqquteqarnikuuvoq taakkua nassuiaatigeqqullugu. Nassuiaatigisinnaanngilarput. Naalakkersuisut ilusissaat aatsaat nassaareqqaariarlugu Inatsisartut ingerlareranni taanna saqqummiutissaassavaat. Tassa suleriaasissarput taanna. Aamma ammasumik ingerlatsineq Naalakkersuisut tamarmik sinerissami angalaarput, innuttaasunik ataatsimiititseqattaarput, ammasumik ingerlatsivugut, Inatsisartut aamma taava ammasumik ingerlatsinissaannut tunngatillugu periarfissaavoq tassani. Siulittaasoqarfik kisiartaalluni ammasumik immaqa ingerlatsinissamut tunngatillugu amigaatigivarput.